Buddho ason sajei rocche. Rong lagadon. Iye olode baredi side. Te bai dup rong gulotte ayo. Iben hintu balok bar olo gulo jatte rongan hintu ekdom dol oye. Bari aram. Dibar, dibar. He? Aro ekbar gulo, gulo. Rong gulo bari aram degong bari. Aram o? Ah, ono duk noi, sedogi. Ado gam nigille mator. Sara do. Gam no nigille. Ei je joda ham gorir ami, iye, robibar dinot, te gabucche sibucche sagor ecchon. Te ibe olode Buddho asano room-mo. Iben olode Buddho hattan. Jok jokke guri utte ekdom dol oye Buddho hattani. Te uguredi tebode Buddho murtibo. He, te ikko olode apatoto pas sonna olo para, puluno uguredi dup rong lagana otte ai deluxe o. Ei poredi sona rong aro laga obo. Sonali rong o. Rongan ekdom mane sona dokken obode ai. Engeri goda lagelong. Ibe olode uguredi side-to amar system babu te rong lagar. Ekdom chokrobo dol hintu ibe. Puro design. Dekko moddedi light age. Ba, attan do puro dup oye do. Gabucche unor bej punyo gorana dorkar. Dhormo ham. Ama amolot ami jekke gabur elong, ami sangadik gottong. Buddho pujo ham ba ecche mondiro nana borondor ham juni bole ami ekdom akkol jedong. Jara jara nahi ejo rong lagei no janon ba rong lagei no pan tumi sigi paribagi idu. Head mistri agon, o? Donation box. Ibe ole Upogutto Mohathero Bhanter udije donation box. Ibe mondir committee ba mondir construction-ot ibe olode Sibuli Buddhor ba Sibuli Bhanter donation box. Ground floor bo engiri bana oye Bindasora Alojyoti Buddho Viharanor. Te iyen olode post-un. Ado lungle rong gulo espat puro thegilo. Thik age. Bhante bile ekko no silum nani loi dibe hoyecche. Bhante ekko loi dibo no silum side na ori silum mo hintu goda to oi. Ibe system ai. System Chakma ibe olode. Buddho murti bo jekke ei asonano ugure bojibogi, sekke sero palla hi nang hoide light debak, dol debo. Gauche uneyo hub mon di gotton ham. Amar mondiro haman ejo onek guribar bagi age. Te ibe olode baredi side-to. Iyeni jemon design dibar sanne unu elo, ejo seni bagi age. Onek kiju gora puribo ejo. Iben olode pojim side-ottun sabele mondiran dokke dege amar. Bindimachor Alojyoti Buddho Viharo, Buddho Viharan ejo bohut uno age, undi badi sukkoyo ejo banana noi. Ete apatoto bidiredi Buddho asono room-mo bana otte ai. Ibe olode badi sukko jibe ekka ekka dege. Ibe badi sukko obode. Bas. Ibe badi sukko banei no pari aro somoy age. Te iyot material hoyekkani tubo ye age. Ei mondiro sukkottun, ei mondiro sukkottun dege Bindimachor-an uyo adaman. Jen nahi ekka ekka ghor dege, siyen olode adaman. Ibe Upogutto Buddho murtibo obo. Ibe olode Sibuli Bhanter murtibo. O mistiri, bol pocche? Bol pori jeyegoi. Eh? Ibe ama Buddho asonan banei dotte mistiribo. Ekdom. Thik age. Bol pocche, o, jire, jire, jire. Olode iyegan banadon, ceiling, ceiling-an banadon tara.